үндістер мен дос мұңын бермей қойыңдар. Мен ұйқыдан жаңа тұрдым. Бүгін мен сендерге мен телефонда не бар деген видео түсіріп жатырмын. Бірінші, міне осындай менде юникорн не обойым фотосында. Мен телефонда бар программалар ол бізде Snapchat. Snapchat-ты мен жақсы көремін. Вот мен отырым. Короче, Snapchat, білесің де Snapchat-ты. Келесі нәрсе ол бізде WhatsApp. WhatsApp ол бәрінде бар. Но менде... Вот, короче, достарым, емеқта бізде Instagram, және мен Instagram-а тіркелуді ұмытпаңдар. Вот, BP01. Вот, BP01. Яқта суреттер, мен де недавно аштым мен инстаграмды. Менде сұсын аз суреттер. Келесі ол бізде видеомейкер, мен яғни монтируйте дететін программа. Келесі ВКонтакте. Ояқта бізде мен ВКам бар. Менде Зируза Колумшина деп тұрады, я. Вообще басқа болып тұрам мен яқта. Инстаграмда да вот осындай. Осындай закаттың суреттері тұрады. Тоже не істен де отписать етіндер маған да. Келесі ол бізде Мобизн. Мобизн мен дәл қазір мен видео түсіріп жатырмын. Сендер білетін жарсыңдар, если сендер видеоблогер болсаңдар. Вот, короче, мен нем бітті. Ішіндегі нелерім. Но менде неге аз заттар дейсіңдер, менде сурет өте көп. Менде бұрында бір папкаден мың-мың суреттен болған. Вот, неқтай менде 385, неқтай 4. Сосын, неқтай 51, неқтай 9 сурет бар. Барлық, примерно 500 сурет болып қалатын шар. А жоқ, 400 сурет болып қалатын шар, может. Вот, осында мен телефон, және неқтай мен музыкаларым бар. Және мен қандай музыкалар тыңдаймын. Менде жүрегімнің иесі музыка мен тыңдамаймын. Кім жазып қойған білмеймін. Аха. Вот, короче, неқті бірдеңелер. Блин. А вот, менде соло бар, модтың. Сосын ран фри бар. Дру-дру, а ду-ду-ду бар, ла-та-та бар, соло, кики, батпой, ДНК, молвайо, сусын, или білмей, қалай оқылатын, анит, томофон, муз, ченджес, яд, сусын, райм, артур, дискотека, и номер один деген музыкалар бар. Вот, дұстар, осында везе лайк бас, менің каналыма жазылтыңдар. Пока, және комментарий жазындар. Пока.